lou e. Genesis 2 tuang 19 khou ruina kumna pou kazauh khou, kumna ringhpouc Ravguangc rui kandih khou rui niang lana khouringh guay khatni nruai guay kasiamh the. Khoutei mi guay zanc phuaklou khang Ravguangc rui mi guay tei mi maansei khou tei laguang the. Mi kumna kaniw zanc nai kan the. Maanseipu tei rui khouringh guay khatni nruai guay zanc phuaklou the. Tiki mi guay tei akhatna sini katang khalou khang chamei pam hamh khwan e. Khoutei ringhpouc Ravguangc rui maansei ta tei tizip thei mang manglou lana, kamei zebamc khou maanseipu tuang nakpai rou akhat lapana kazanc rui gumbinlou dat the. Ravguangc rui mi rou khoutei rui ntumei akhat kasiamh lana maanseipu khou tei laguang the. Khoutei maanseipu tei rui sa the, Ntau thu, mi hei arou khou rui laapatmei rou e, atei khou rui laapatmei tei e, kazanc ntumei e. Kalam thu kamei hei nganvmei khou rui laapatmei tuang e. Kumna ntumei zanc ni phuaklou the, Adam rui. Ntumei twna kau puni twna kumna phuaklou the. Zanc phuakmei twmei hei mpeyna kha nthuk e, zanc tw bammei hei nthukpui tuang the, mi tuang bangc kandih khou kazanc maek bammei maek e. Thingbang panu ni di the, maansei ni di the, kazanc na ngam pari. Kumna Ravguangc ruina damcloumei hei maansei ni zanc naina bam kan khang twmei hei kumna salou the. Aniu pupouc nunc guay rui ni zanc hei kumna phuak nga guang the. Mi zanc phuakmei tuang thiak gay gandai nunc ruina thay rana bammei tuang ni the. Experience naimei rana di the, gandai rana di the, ravpui ravpu nunc ni the nangniw hei. Kumna zanc hei pang a phuak mak khe. Kum cho tiki mi zanc hei kaikhunc tei, kahu nungc tei tabui kumna lungc kan cho twmei tei kumna zauc lana phuakmei nai the. Kumlana tau tau pat bammei tuang lwn khou tei lungcchui chang tei mak nga thei thangc lungcchuina lungc dat kandih khou ni phuakloumei zanc ni nai. Kum tina zanc phuakmei ni chiuna khat thu phuak mak ding the. Aniu maansei tuang lwnlung ra di the. Kakai zanc tei, kakai lwnlung tei kumna panmei pi tuang di the. Kum tina zanc hei ganv sw gandai nunc rui, kumna ka thei kapui kapu nunc rui chiksinna phuaklou pi tuang the. Kumna kapouc kapey ruina phuaklou pi tuang the. Kumna zanc tw bammei hei phungc ni ni phungc zih ni kapui kapu ruina phuaklou tina kumna aniu ni tau dungc bam gaymei guay ni kamei rui ningmei khou tei phuaklou pi tuang ra mak ge. Kum cho tiki aniu pupouc nunc guay rui hei phungc e thei gay puni di the twna ningpui zaeng khou rui kaniw tuang chwn phuak khou Ravguangc rui tiiloumei zanc tei kumna phuaklou tina aniu guay ni phungc a bam gaymei tuang the. Kumna kazanc hei zanc gay gaymei phuaklou e thei maansei tei ni lungcchuina lungc guang e twna kumna zanc gay gaymei ni kumna phuaklouna bammei tuang the. Zanc tw bammei hei kazauh mak nga mi tuang bangc kandih khou lungc ngam mak ge, ring ni ring ngam mak ge. Zanc naimei paan khou ruina kumna mi tuang bangc kandih khou aniu lungc nuhna lungc bammei tuang e. Kaikhunc khou na sini zanc mak ge thei aniu hei lung khang mpeyna kha kung puni de. Kumlana school khou ni zanc mak ge thei school khou nuh pi tuang ram mak ge, college khou ni de. Aniu zanc hei mak ge thei ramh khat sini sw nuh pi tuang ram mak khe. Kum tina zanc tw bammei hei dih kamv kha nthau ge twmei tei kumna aniu meic gaymei thaylou khou tau rih adawmei ganv khou kazanc tei Aniu latrik pou bammei nunc rui thay khwan the. Ai kumna kaguayna tei ningtow dat mak khe kum chaki rih adaw khiam thau khou tei, kanac hei thu tanmei pi za the, kanac hei party khat bi thangc bam kapu hei. Kumna party khat bi thangc bam ma rih adawmei ganv khou kanac rui thu nganv phou pat dana tanc karemei ganv timei thu kapu ta tei swluai khang sw the, kapu e twmei ni kamei ni thay lam mak the. Kummei cho ki kapui ruina kapu zanc na thu khuaklou, tithaylou tuang. Kumna kapu zanc tei kanac tei ruina thayloumei thu, kapu ruina kamei rih ngam ni tuang na mak khe twmei thayloumei thu, kazanc tei kau pat the tu e. Kapu ruina karana kazanc tei kau pat rap twra tiki, mi napu tei ruina nthak rap, kapu ta swluai khang sw bammei tei nthak rap tu the tu e. Kumna nang apu di ni twna kumna thay pat dat tuang khe tu e. Kumna swluai dat mak khe. Zanc naimei paan khou ruina kumna rih ngam pi tuang e, zanc naimei paan khou ruina zauckauhmei tei aniu mphang pi tuang de. Kummei zaeng khou rui maansei zanc hei aniu phuak chuyna phuak nin re. Kumna zanc phungmei lam khou meic gaymei rui ni thay chuyna thay bam ning the. Sei tuang zanc hei thu gay hak the twna ning the. Katu gay paanmei hei kapu ruina ningmei zanc the twna ni sa kum the, kakhunmei guay rui ningmei machunmei zanc the. Kumna kazanc ta luina gay thau puni the twmei tei lwm gaymei ti nai the. Kumna zanc ta bammei hei sa kamei kumna Ravguangc ruina maansei ta phuak khang tiilou pi tuang ni the. Kumtina aniu pu nunc guay hei kakhan chuyna lungc chuyna lung khang kage na ding the. Aniu zauc pumei ganv khou aniu kai khou naimei thingbang guay zanc sini phuaklou khang kage na ding the. Kumna aniu nac nunc zanc hei, aniu nac nunc ruina ni thingbang zanc ni phuak ta daw, kumna khouringh aniu kai sina gay tini si zanc hei phuak chuyna phuaklou khang kage na ding the. Kumna kaniw zanc tei kau ti thei thay ni tha gay de khouringh bam sini. Kum thena zanc hei phuak lana mi rammei thu sw bam gay e, latrik ni hylou bam e. Hei nrui hei kakhang simei the. Kumna kazanc phuaklou tu ni, number thalou tu ni. Kummei thei hei ta tei zaucsinna ni bam the. Galau nunc guay khou nsinlou ti thei thu, nrui sini kingkiu the twna kum sa bam e. Kumna aniu ni tadaw ni tadaw nuh e, nrui zanc ni phuaklou nuh e, si zanc ni phuaklou nuh e, guak zanc ni phuaklou nuh e. Kumlana thingbang zanc ni phuaklou lana, aniu hylou lana, kai khou puni diu, kumna the chaeng khou puni diu, tabui bui khou tei sw chuyna sw bam khang, khouringh khou ro zanc ni the, thingbang guay zanc ni the, aniu phuaklou lana bam khang sini kage nai ding khe. Mi rammei thu swna thu bam the. Aniu kani khou thu kumna sw chang mak kum the. Kummei zaeng khou ruina aniu ni sw tadaw khou, aniu taw nunc khou nchamlou khou, salou ti thei kaniw thu ngammei nunc the. Kumna khouringh ta ni training tiilou ti thei gaeng hak nga bam gay de. Kummei zaeng khou rui aniu ni zanc phuakmei twmei hei nthuk pi tuang ni the. Aniu zanc kazauh mak nga government service ni mphang ngam mak ge. Thowkumhmei thu zanc nchamc gay twna, khat pu tuang service tei mphang bammei tei, hei thu azanc ni ke twna lou kamei sini nai the, kummei pary ni chulou the. Kum zaeng khou rui zanc twmei hei mpeyna khan thuk e. Zanc twmei hei meic zanc na ram mak khe, meicpu zanc ni kage nai the, meicpui zanc ni kage nai the. Kum ti khou rui na nthuih the twmei tei kumna nai pi tuang the. Kaikhwang ni kage nai ding the. Kumna zanc hei ani kumna meicpui, meicpu rui phuakloumei zanc ni kumna akai na zanc ni na gay mei the. Khoutei ai rui ni phuak haplou datmei sa ni nai ding khe. Lam thu college tamei ganv khou azanc sa ni kau thay mak gay ra mak nga. Azanc hei ni saengmei twmei thu ni kau thay mak gay ra mak. As mei na zanc thu kumna baihmei na kau nuh khang ni phuaklou dat ni thena. Hei anei rui Gandai Liangmei, hei apu kaniw puan chammei anei rui na, Naraimei zanc thu phuaklou the, Ringh Cham Dinc twna kamei rui phuaklou the. Kumna kamei college ta datmei ganv khou kauna bam khang tei, aniu zanc thu mi rammei ni kau thay mak ram thana Joshua twna ni phoulou ding khe. Ringchamv dinc Joshua Gonmei twna sa tina. College khou thu Joshua, Joshua rana kumna ta kan the. Kumna azanc sini angu, angu rana kau rap sini. Azanc Guingapou twmei hei kau sw pa ngam mak ge na maansei hei. Kum thena e, kum e the thu zanc hei kumloumei gay e twna sw tina. Mpeyna kha, aniu khou ni chana the, aniu zanc kau the, kapaengc tatmei ganv khou, mi rammei ra kau gaymei zanc tei ni kumna phoulou dat twna kumna thu bammei tuang the. Kumna meic gaymei ni, kumna ni bam gay mei ding the. Kumna zanc twmei hei nthuk e twmei ta ai sana bammei tuang e. Zanc hei Saul twna bammeipu zanc hei, Hebrew the tu e. Kumna mi tuang kabau hei nai, zanc tuang kabau hei na gay the, ask for, huayneymei, huayney tina tiiloumei, kummei tei Saul twna kum sa the tu e. Kumna Saul hei Hebrew the. Kumna thowkumhmei rui thu Saul zanc hei Paul twna guan dat tuang de na thu sa e, kum zauc ki kum mak ge tu e. Kumna Paul tw bammei hei Romanmei tuang lat the tu e. Kum tina zanc kabau thu nthiammei, abung twna ni aniu sa bammei tei little, humble twna ni sa the tu e, niamhmei. Kumna the nthiammei twna ni kumna kau the tu e. Kabau tei kumna zanc tei phuangmei tei kabau hei naina meic nunc guay ruina kum sana bam the. Acts chapter 13 tuang verse 9 khou ai sana bammei tuang e. Kumna zanc hei phuangmei hei kabau hei nai ngam parina kumna phuak bammei tuang the. Abraham kummei, Isaac kummei, Jacob kummei kaniw zanc hei ni kumna nthuk the. Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc tu e the kumna meic gaymei chakhwang swna piu chuyna piu bammei zanc the. Heikumna zanc hei baihmei na ni phuak datmei tei nai, Ravguangc rui ningmei theilayna, zay kau thaumei tw tuang e tu e, Abram twmei thu ki, Abraham tw dat re the, father of many nations, kandih kaguayna pu di the twna kum sa e. Hei, Abraham khou ruina Israelmei tuang pary ni kahaw thau tuang the. Kahung nungc tei Adam ta tei damclou rap twmei tang tei rui ni ram mak khe, kum zauc ki kaniw ravchaptatmei tuang nchumhmei Ravguangc ta kalummei hei thu Abraham khou tei ruina kahaw tuang the. Kum tina kandihmei guay tuang pu sw puni the twna kumna phuakloumei zanc the tu e, Abraham tw bammei hei. Kumna Simon tw bammei hei, nkingmei twna kum sa tuang the tu e. Simon tw bammei tuang listening twna kum sa the. Heikumna Jisu Khrista tanduangmei ganv khou tei Simon na kum salou the, kum zauc ki Jisu Khrista ruina kazanc hei rock twna sa dat khou na Peter twna kum salou dat tuang the tu e. Kumna zanc hei phuak baina ni phuak datmei ganv ni nai, Matthew 16 tuang 18 khou tei aniu zauc pui the. Zanc tw bammei hei kumna suaihiampui zanc sw diu khang kumna phuak kalailou datmei ganv ni nai. Ravguangc rui phuak kalailoumei ni nai, maansei ruina phuak kalailoumei ganv ni nai. Kumna zanc paan khou ruina Jesus twna sa bammei hei zanc hei save guloumei twna kum samei tuang khe tu e, kabau na thena. Kum tina Tamenglong bus rey khou ta accident sw na, hei tau hei khumzi daeng khou ta khou kiu, maansei sa khou thei the. Thei e ki ngana mbuaimei kai, kapui ruina kumna pam lana kaimei kai tei thu, kumna dusi thangc ahui kai tuang ni the. Kum zauc ki kakai tei gay hang bam tuang, ani khumzi khou bammei na hei ganv khou ta. Kumna bus phungc lana pana kaniw ta zauh khang pat the, kumna phungc khang pat the. Kummei ganv khou kakai, kapui ni kanac ni gay hak bam tuang, ngana ni nthiam de. Kumna tu kum tina nang nai thu, kabiumei nai bo cho tw tini kabiumei ni mak khe tu e, ngana ni kabiu mak khe, kumna kapui ni kabiu mak khe. tu kum azauna kum sa tiki, tu kum tina nang nai thu kabiu mak cho, mi rammei thu thei ni thei ngam the, theihmei na gay the, kumna dui thuak thei ni kapui ni kai tang the, ngauna tei thu thay mak daeng a kumna, mo thang khou ruina ndat palou e tu e. Kumna, tu kum tin cho nang ta kaloumei guloumei hei, nang kum sa, Jisu twna kumna kau pat ra di he tu e, kapui rui sa dammei tuang testimony the. Jisu twmei zanc thu, save us twmei tuang ni hena, aniu ta kalou o, gulou o tw tuang ni he se. Jisu zanc hei kabah nai the. Jisu zanc san kamei guay ta thu kalou the, gulou the twna Bible khou ni hylou the. Joel 2 tuang 32 khou ni, kumna deliver twna kum salou the. Kumna Jisu zanc sanmei bam khou tei, gulou the twna kum sa e. Kum tina Jisu zanc hei nthuk liang daic liangmei tuang zanc the. Ravguangc rui ni phuakloupui tuang zanc the Jisu twna kau nin re twna. Emmanuel twna ni phuaklou the. Matthew 1 tuang 21 khou rui 3 phau tei zauc, 23 phau tei zauc e ta. Emmanuel twmei ni aniu lev bam chammei Ravguangc a kum sa tuang the. Mi kiu thu kabah tei nai tipui zaeng khou rui, Ravguangc ruina aniu ta kaganv kathuic bam cham bam e, nang ryanra kaimei ganv khou ni kamei bam e, nang khang kungmei ganv azuh khou tei Ravguangc bam e twna kum sa tuang khe. Kumpui zaeng khou rui kazanc Ravguangc ruina phuaklou bammei hei, Jisu Khrista zanc phuakloumei hei, kumna kandihmei guay ta kalou khang gulou khang phuakloupui tuang the twmei tei kumna salou nipui tuang the. Kumna aniu ngauna zanc hei phuak chuyna phuak khang kage nai, kau chuyna kau khang kage nai. Aniu thu kau sam khang sw e. Kummei cho tiki aniu pupouc nunc guay rui thu kau chuyna kaumei ta la ni the, kazanc ling ta kau chuyna kaumei ta la ni the. Kumna ngammei thei thu aniu ni kazanc ling tei ni kau chuyna kaulou kho twmei ni kumna salou nipui tuang the. Suaihiampui zanc the. Kamei pouc khang ni the, aniu kau bammei nunc khang ni suaihiam phungc guangmei zanc e twmei ta kumna salou ni the. Kaneimei khou, mi ngauna hei suaihiam thena kum sa e. Kalumlu kasing 127 tuang 3 khou, alau nunc hei ringhpouc khou rui tiguangmei kaipat re, kaniw hei suaihiam ling e, na kum sa e. Suaihiam tw bammei, blessing tw bammei hei, aniu meic gaymei ruina gayna explain sw mak sini thayna bammei tuang the. Kamei thu suaihiam phang gay ding the, kakai thu suaihiam gayna phang ding the twna kumna sa bammei ni nai gay the. Kumna suaihiam tw bammei hei ziumei tuang ra mak khe. Mi hei aniu lungcchuina lungclou e thei suaihiam tei guangmei tuang ni the. Lungc kasilou e thei syang tei guang tuang the. Syang la ni ni, suaihiam la ni cho tw e thei, aniu suaihiammei laa khang sw nin the. Kumna nang ganv khou ruina suaihiam tei guang khang, nang kaikhunc khou suaihiam tei guang khang, suaihiam chaeng tei tau hei naina bammei tuang the. Kumna Abraham hei suaihiam the, Ravguangc ta thay the kamei. Kumna kakik kata kazik kazay khou ruina lungc kaimei guay ta thu suaihiam laa tow the tw e. Nchumhmei Ravguangc ta kalummeipu zanc the Abraham tw bammeipu hei. Kumna kapaan khou ruina kandih kaguayna ta kaloumei guloumeipu Jisu Khrista hei kumna lungc guangpui tuang the. Hei e, Genesis chapter 12 tuang verse 1 khou ruina 3 khou tei kumna zauc kay the. Kumna Abraham khou suaihiamloumei nunc guay ta tei ai rui suaihiamlou the. Abraham ta syangloumei nunc guay tei syang phang khe twna kum sa na. Kumna suaihiam tw bammei hei thu, Jisu Khrista ta laalou ra, born again sw ra tw e tei thu nang hei suaihiam phang ra di the. Nang nac nunc guay ni suaihiam phang puni the. Nang taw nunc guay ni suaihiam laa tow puni the. Mathang mathang swna suaihiam hei tang mak nga kumna laa tow puni the. Kum zauc ge sa e, nang ruina Jisu Khrista ta thaylou mak ge thei thu, suaihiam tei amaan puni the. Nang zaeng khou ruina nang kaikhunc khou syang phang puni the. Kum zaeng khou rui aniu hei nthukmei the, kapouc kapey hei nthukmei the. Aniu ravchaptatna lungclou e the, suaihiam tei guang ra puni tuang ni the. Nang taw nang nac nunc guay rui thay puni the. Apouc thu kummeipu de. Apouc thu Kumna ravgay kualing bammeipu ding e twna kataw nunc guay sini, kanac nunc guay sini kathai luai, luai the. Apui kanei apu thu tei tichuina ti bammei puipu nai de tw e the, kumna kanac nunc guay ni thay thena, nang sa bam mak sini nang ruina practice swlou dimei thu, hei tei galau nunc guay thay the si. Kumna lungc kaimei nunc guay tei thu ravchap ta thena, ravchap ta kan the kum zaki ram swzian swzana bammei kapouc puni thu, kapui kapu puni thu, kum bam the thu ngana nunc guay suaihiam tei laatow ni tuang ram mak khe. Kum zaeng khou ruina suaihiam laatow kho tw e the thu, aniu taw khou rui thau lana lungcsuilou khang tei salou ni pi tuang the. Khamhliang khou tabui cho tw e the, latpiumei. Suaihiam laatow kho tw e the, latpiumei the. Kumna kapui kanei kapu khang ni kumna salou ni pi tuang the. Mi hei kaikhunc duanmei ganv khou ni sa ra ra bammei tuang Bible bam ni the, meic gaymei rui thay ling a thayna bam tuang the. Ki suaihiam chaeng thu latpiumei de hena. Kumna zaeng khou rang khamhliang khou mi tuang lat hei kumna salou ni e, kapui kanei kapu khou. Khou hei kumna salou the, Ephesimei 6 tuang 1 khou ruina 4 ta, mi hei kapui kapu khang ni, kanac nunc guay khang ni kaguayna kazauh the. Alau thiu, Poubauhmei khou nangniw puipu lat piu o, mi hei nchumh e. Nang pui nang pu ta chakhwang sw o, twmei hei reyliangmei latdanv ne. Kumpu khou nang duan gay puni khatni panty lungsing puni twmei latryan nai e. Pu thiu, nangniw nac nunc lung tiipuamclou riu. Mi phaan tei nchamlouna Poubauhmei khou makuat thau o. Mi khou hei aniu reyliangmei thu tabui cho tw e the, latpiu o na kum sa the. Nang pui nang pu latpiu o na kum sa the. Hei tangv tei chakhwang sw o twna kum sa dat the. Nang pui nang pu latpiu o, mi hei nchumhmei the twna kum sa e. Kumna reyliangmei tuang latdanv kiu ni mi hei the. Puipu latpiumei, puipu ta chakhwang swmei twmei nthaumei the. Aniu hei mi nowkaw makmei ganv khou meicpui kanei meicpu lat hei kumna piu chuyna piu the, nowkaw dat tang kan ni the, kanow la ni piu dat the, kaganv la ni piu dat the, kumna ni lungc guang the. Kumna lungc guangmei khou hei kapui kapu ta, kapouc kapei ta, simrui sw chuyna, kapui kanei kapu ta ruina kumna sw bam ti the. Kanac nunc guay ni nang ai da, ganvdai kai datmei ganv khou tei kumna simrui sw chuyna sw pun the. Apui ni apu ni kumna sw kan tuang the, ai ni kumna sw dat ni the twna aniu lat sa mak sini, aniu nac nunc ni observe sw chuy de. Kumna nang ruina nang pui nang pu ta swzian swzalou ding khe, nang nac nunc guay rui ni kumna sw dat puni he se. Kummei zaeng khou ruina aniu mpeyna kha siksinna sw nin re, sw chuyna sw nin re, meicpui meicpu ta chakhwang swmei twmei hei suaihiam the. Mi kiu thu ta kumna tu e the, nang duan gay puni the twna kum sa na. Taanvmei guay tei lou tu puni the, kathay lou tu puni the, heina ram e, panty lungsing puni the twna sa na. Meicpui meicpu latpiumei, akumna meicpui meicpu ta chakhwang swmei twmei hei neih khatna sini amaan mak ge. Mi hei aniu nac nunc khou, aniu taw nunc khou ncham chuyna nchamlou ning the. Nchamloumei nunc khang tei ni suaihiam the. Kumlana piumei nunc guay khang tei ni suaihiam ni the. Kum zaeng khou rui mi hei nthuk diangmei the, kaikhunc khou. Thowkumhmei thu as anac hei latpiu mak ge na kum samei ni nai na. Tiki kamei ni kanow la ni piulou mak khe, kapui kapu la ni piulou mak khe, kanow thu kalat tabui kumna piu dat ni khana, piu dat ni tuang mak khe. Kamei ncham bam sini, sa bam sini, kamei ruina lialou mak ni ki. Kapui kapu ta sin mak khe, latpiulou mak khe, kanow lana sini piulou mak khe, kum timei thu, kanow nunc kiu thu, kumna kasuangc sini swsi ranv dat ni tina di the. Kummei zaeng khou ruina aniu latpiumei hei kaikhunc khou rui kahaw ni the. Society khou latpiumei hei kaikhunc khou rui kahaw ni tuang ni the. Kummei zaeng khou ruina aniu now ganv hei ni khat khat latpiu chuyna piu ni de. Kumpu khou now nunc ta nang alatpiu o tw bam mak sini kumna piu rap ni tuang ni the. Kumna apui apu kumna ningmei kala tuang the. Nang sa tei mak sini, Kumna nang lat tei piu rap puni the, nang ruina kahawmei ta kaniw talou puni the. Kummei zaeng khou rui kaikhunc tw bammei hei di kamv khan thuk e. Kumna aniu khat khat ta chakhwang sw ni the. Kanow rui ni kagaanv ta chakhwang sw. Kumna kagaanv rui ni kanow ta chakhwang sw, khat khat ta chakhwang sw kari bam ti thei, ngana nunc guay thu chakhwang sw nimei rui padik thena, aniu ta chakhwang swlou puni the, kapui kapu ta chakhwang swlou puni the, kapouc kapey ta chakhwang swlou puni the. Kummei zaeng khou mi hei kaikhunc khou aniu practice sw ni the. Sei sini guang dat re thei, aniu kakai khang ta re thei, aniu nac nunc ti a kalauna re twna kumna khan re khou, kum cho ki, mi hei thu, meicdaimei saengmei officer sw nimei the twna ning lana, aniu kaniw ta treatment sw ni the, kaniw ta chakhwang sw ni the, kaniw ruina samei ni aniu ni mithai ni liulou khou, akum ti ta aniu la ni kaniw ni piulou dat puni the. Kumna khat khat lat piu karimei ta nchamlou ni the twmei kumna salou ni pi tuang the. Mi hei kapui kanei kapu rui piu pumei ganv khou, khat khat ta chakhwang sw pumei ganv khou, kanac nunc thu chiuna kha kumna chakhwang sw puni the twmei salou ni pi tuang the. Kumna Genesis kanei kathumh zan phungmei lam khou, kumna thei suaihiam lam khou, khatni na latpiumei lam khou duina sini salou pi tuang the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc na suaihiamlou sw di tho. Khatni